Gant ur beleg da skouer, Jean-Louis Larboulette, Kan Lasso, na graet dija al labour-se, den 'ta gant Anna Kere devel koste bro Gwened. Ur bochenn avant dinizan hag izav d'hor rigochte, hag izav d'hor rigochte. Pelet o oain Marionigo. Ma galon Pierre, sed aze unan deus ar c'hanaouennoù bet dastumet ur c'hantved zo gant ur beleg deus Bro-Gwened, Jean-Louis Larboulette, en e vro ginidik tro-dro da Bleuineg. En e garnejoù hag a vez er goudor e levraoueg Santez-Anna Gwened e vez kavet leun a c'hanaouennoù ne oant ket anavezet betek-henn. Setu perak o deus divizet tud dastum Bro-Ereg, asambles gant Patrick Malrieu, embann ar skridoù-se gant div bladenn da heul. Rak ouzhpenn da vezañ skrivet ar pozioù gant leun a aked en oa Jean-Louis Larboulette biskrivet ivez ar sonerezh, pezh zo talvoudus-kenañ evidomp-ni an deiz a hirio. Mon natural. Marse oe peogwir oe déjà quasiment de ur mod etre un dud abil klask ar lec'h un treven gounel, trev kozh. Déjà oe bet embannet liv la Vir Marqué, ur Barzhaz Breizh. Bren an dra-se da eo kaset, ma oe un dagn abil, un dagn curius marse. Ah, Setu. Ah bah ya, Aze ma. Ma tabouilhet emañ aze. Un triailler. Ah, c'est bien. A besoin tournier a bep sort, de la des tourniers de Chile, de Geret, tournier de Sansal, ba tchentor troiev quoi. Or pense ils sont nés un dut simplor, mais pas simplor, peut displegañ dra ça. Joe marquerat simplor ge bihanor a neutenel quoi. Simplor mais klasoc'h quoi. Diaes eo bet ou lâret, èl ma voe skrivet. Evit aime, ma ma meus amzer evit selaou d'ur père en doa enrollet dede hag àr-lerc'h on bet difariet geton peogwir m'out ket tapet mat an traoù. Genre on levezonet gant ur père vez klevet bremañ quoi, an doare domni de son añ memes ma hon eus desket get tud ar vro. Bon bah un doare de son añ da cheñchet memes tra me soñj eo un dra-se un diaesañ. Aet int atav. Aze, je te wel, eo an tostoc'h hag ur vammenn, a vammenn sonenn ma karet Hag i ma sonet get tud hag a ouie quasiment brezhoneg em tchagn. Brezhoneg e dije bet ken levezonet gant galleg el ma vin bet re zo deit ar lec'h. Beudragunen iroz irwed eus oanvet ar peroched. Jean-Louis Larboulette neuze tro ma bet da ziskouez al lec'h oa kaoz diontañ aze, chant traditionnel, traditionnel vante, ouian ket galleg ken, bet embannet gant Dastum Bro Ereg. Ifig Dastum kanaouennoù zo un dra, met n'eo ket tout mont ti an dud evit kemer ar c'hanaouennoù, ret eo kafeta ivez ha kaozeal un tamm. Ah ben ya, ret eo amzer zo zo em benn fin se ni zo em ur muiañ pa pa rer labour vese kad amzer da vont da welet an dud déjà ben Lâret eo piv out, 'blam da bra deuez, da nim goût evel-just. Ha goût 'reer dre vras e Breizh eo a-bouez goût deus plec'h teu an deus plec'h teu an dud. Piv piv eo Tad. o zad, o mamm, ha tout, pelec'h emaint chom, ha pra reont, bon. Hag bon, bir zo tud goude me ker da a vez kontant kalz du stu de ganañ pe de gontañ hag vez lañset un afer aes da oar gant bord kafe hag pe bord chis pe dra an kadal. Mais bon, ber zo tud all ivez er ret dont de wellene wejal meur a wech. Ar vicher a-wechoù. Ben ya. Tro 'm eus bet da vont da welet tud ha 'm eus bet mant bet gante, am eus tremenet hanter dewezhioù hir ha plijus gante kaozeal deus tamm a bop sort e brezhoneg. Pezh n'eo ket val ivez. Pezh n'eo ket val tamm bet. Just a-walc'h Ifig al labour spontus eo. Petra eo benn fin? Pet eurvezh peus tremenet war an dachenn? Pet den peus gwelet war pet bloavezh? Ben n'on ket, am eus ket kontet. Hein. Gwelet 'm eus tud En-dro de Ror, de Landreger on bet, bet on tamm pelloc'h, Plouaret, Plistin ha tout. Eurvezhioù 'm eus ket kontet, 'm eus ket randoriet peogwir... La rafes e labour ur vuhez benn fin? Hor seurt traoù? Oh, n'eo ket ma vije bet labour vuhez me gavti vije bet degouezh mur drev bar levr. Mañ ket tout ar henan? Trewal zo c'hoazh? Trewal zo c'hoazh, ma mije bet mur amzer dreist-holl. Vije bet kalz mur drev, ben fin. Aze, pezh pa wel an levr-se, am eus keñ Oui, tout pezh meus ket gwet, se ni he. Choazoù vez d'or. Ba ya, hag ouzhpenn-se zo bet roet an oio gant an dud di, peogwir pa hez da welet un bennak benn fin ro non ket pemp pe c'hwec'h anv dit, hag ul dit ouzhpenn, bon ben, kez da welet non ket hag eo ouien kanañ pe kontañ, ba hemañ hen marteze i donton blije dezhañ kanañ gant se marteze e oui o dra-bennak e vel ar dra-bennak se dit quoi. Bon, gant se non gaven gant ur roll spontus an oio tud aze de etam e, e pepler hag pezh vije gwet neuze ganim an da me peogwir mem gwet se alies asambles a oa dibab barzh ur roll-se piv hem da welet hag un dibab a vije gwet ganim e kentañ mont da welet tud kozh fin tud a oa oajo hom zud kozh oui tud oa yaouankoc'h quoi vraiment ben fin ar reoù zo pevar ugelañ a zo deuet da vezañ hom zud quoi. Met da c'houlz-se oa hom zud kozh oa d'un oad-se hag e kentoc'h an dud-se hem da welet da gentañ tout. An amzer da zont bremañ penaos e c'hello tout ar c'hanaouennoù-se bevañ bremañ? Ben, me soñj-ti penaos déjà pezh meum klask d'ober e lakanet tout bar dastum de la Redè evit ma c'hallfe n'eus forzh piv e Breizh nije c'hoant kad ben, roud bennak deus peseurt bet dastumet ganimp c'hallfe an dud-se mont neuze e darempred gant ur gevredigezh dastum pe Lannuon pe, pe, pe Raon pe lec'h all ha kad eno neuze ur roud de tout pezh tout ur c'hanaouennoù hag ur c'hontadennoù bet dastumet ganimp. Hag aze déjà, bon, peogwir meump gwet, meump kaset al labour-se boe gelañ eno, goût a ran penaos zo bet kanaouennoù 'meus bet dastumet ha ne ganan ket me, a zo a vez kanet, a vez klevet kanet pe c'hoariet. Concours ar bloaz-mañ. Blé 1923 Blé 1923 Blé 1923 Setu me oaet de régiment Un amzer-se oe kalet Un amzer-se oe kalet Un amzer-se oe kalet Kuitat ur vro a vez monet D'un Algérie oen beut kaset D'un Algérie oen beut kaset D'un Algérie oen beut kaset Da vleanter oen chemin Me zad me mamm oe chagrinet Me zad me mamm oe chagrinet Me zad me mamm oe chagrinet Dere ur beut n'o doe ket Me brer me wir chemet ir gêr Me brer me wir chemet ir gêr.